Mikilvæg símanúmer á Íslandi. Neyðarnúmer, lögregla, slökkvilið, sjúkralið. 112. Læknisvaktin, Reykjavík og nágrenni. Höfuðborgarsvæðið, 1770. Utan höfuðborgarsvæðisins, 1700. Bráðamóttaka Landspítali, stærsta sjúkrahús í Reykjavík, 5432000. Lögreglan, týnt og fundið. Missaðir hlutir, almennar fyrirspurnir. 444100. Björgunarsveitir Landsbjargar, neyðarþjónusta, leit og björgun. 570590. Neyðartannlækningar, bráðaaðstoð hjá tannlækni. 575005. Kreditkort, vísakort, týnt eða stolið kort. 525200. Masterkort eða Diners-selup, týnt eða stolið kort. 53314000. Eða 55015000. American Express kort, týnt eða stolið kort. 800811. Takk fyrir áhorfið. Sjáumst aftur.